Thasigi kun mathoidagi thawai mirengi ima singna tongan ba mafam singda kuthang chara henbagi khongjang sangsin khraba matung khongjang hena kanchin khibaga loinana ngarangdagi ima anina Shidriphaoba kuthang chara henbagi khongjang jangsin bahoukhre Imphal East District ki manung chanba singjamai turen wangma khetri laikai haijinphamda thawai mirengi ima sing anina basikhong dagi en ganga leima amadi singjamai khetri lekai dagi chongtham pramo leimana Shidriphaoba chara henbagi khongjang jangsilli ima anina jangsilli ba khongjang adubu sagol aduna tongan ba mafam singdagi lakhibi ima singna ngarang numidang khongjang handana ba pungning sagotkhe pungning thogot pa lakhibi lang thabalgi ima amana makoisu ima singi matung induna khongjang jangsingani haiba yauna wafam kaya phungdokhe Sugumba sarkana mana pandraba mamil udraba sarkajida akoina sugyamna mayamna hajariba khojariba mayamjira kanaguma matana ngasi phawada tha hum mari phana changjallaba lalasida kanaguma matana mateng habidi lanji loishanaba waro salama phawba biraktabada imajingjina injanaba naidana mateng kanaguma bagi achawasang MLA magi mateng yaudana imajingajina chara hembasida akoi ju langthabangi ima mera paibi mayangi mahusindana mafisada laga koi chara hembasigi kumang chauchanna dum jaujege na jukhali thaba khuding makta junga si phawda koi jithaba leitana chenjari aduga imagine ju thonga hanbiganu na cha khoi mayam leidi haiba ba haije hairaga matang chaida isanjage khar dum lakti ko hi